Naqak'ul li raatin li Qaawa' Dios li tixk'am chaq qe qawa' Erwin Poppa nachal chaq aran toj sa' li k'aleb'aal Poqola'. Naqak'ul rik'in lix poq'poq'inkil sa' li quq'. Lix chaab'il esil li Qaawa' Jesus jo' tz'iib'anb'il xb'aan San Mateo naxye chi jo'ka'in. Naq kiwulak li Jesus sa' xteepal Cesarea ut Filipo, kixpatz' reheb' li xtzolom ani li K'ajolb'ej naq neke'xye eb' li tenamit. Ke'xye, Wan neke'yehok naq a' laj Jwan aj Kub'sihomha', wankeb' chik neke'yehok naq laj Elías, ut wankeb' chik neke'yehok naq laj Jeremías malaj junaq reheb' li propeet. Ut laa'ex, anihin laa'in naq nekeye? Chan li Jesus reheb'. Kichaq'ok laj Simón Pedro ut kixye, Laa'at li Kriist, li Ralal li yo'yookil Yos. Toja' naq li Jesus kixye re, Us xaq aawe, a Simón, ralalat laj Jonás, xb'aan naq moko a' ta li tz'ejwalej chi moko li kik'elej xk'utuk chawu a'in, a'an b'an linchoxahil Yuwa'. Ut laa'in ninye aawe, laa'at aj Pedro, ut sa' xb'een li pek a'in tink'ojob' li Iklees, ut li xwankil li xb'alb'a ink'a' taanumtaaq sa' xb'een. Tink'eheb' aawe li xlaawil li xnimajwal wankilal li choxa, li taab'ak' sa' ruuchich'och' b'ak'b'ooq ajwi' sa' choxa, ut li taahit sa' ruuchich'och' hitooq ajwi' sa' choxa. Toja' naq li Jesus kixchaq'rab'iheb' li xtzolom naq maa'ani xeye wi' naq a'an li Kriist. Raatin li Qaawa'. Ma sa eech'ool chejunilex? Ka'ajwi' li kok'al sa sa' xch'ool li k'aru xek'ul. Te'yookex b'i naq xe'eek'ank naq xwil. Ma sa eech'ool chejunilex li wankex arin? Anaqwan xk'utum naq xexwa'ak. Ut li wankex arin ma sa eech'ool? B'anyox aawe li xayal chaq aaq'e xjapb'al aawe naq sa sa' aach'ool, pe'yaal? B'anyox li Qaawa' wankin jun k'amokaq sa' eeyanq, jun li iglees yoo chi yo'laak chankex wab'i. Yookin chaq rab'inkil aran chirix ink'a' naqak'oxla naq tiklaaq naq li iglees arin. Jo'kan. Jo'kan, ch'olch'o. Porque ma naqanaw ta k'aru xb'aanuhom li Dios sa' li qayu'am pe'yaal. Ma jo'kan chejunilex? Xb'aanuhom li Qaawa' maajun nanaw re. A'an chik a'an li naqaye. Jo'kan naq xb'een nink'e xsahil eech'ool ex li k'aleb'aal a'in. Chi yaal naq ch'a'aj b'ayaq xyeeb'al xk'ab'a'. Chi yaal. Ch'a'aj b'ayaq xyeeb'al xk'ab'a' nim roq xwil. Xsach chiwu xk'ab'a', pero sa naq yeho naqaye ink'oxla jun k'amokaq. Jo'kan naq anye re. Tinwanq jun k'amokaq sa' leeyanq sonalai jo' xeraj, jo' xepatz', jo' xwulak cheru, maak'a' naq ye, wahi'in. B'antiox eere li jarub' ak nekenaw iwut, li toj maji' pues laa'inin. Mare xeraj raj xchaj junaq xnimal li winq, pero ink'a' pe'yaal, laa'inin xinchaj. Jo'kan xeraj li komon, wankin arin. Ab'anan kama ninye ajwi' re li komon naq naxk'e li qahoonal, pues wanko xb'aanunkil li k'anjel, naq laatz' ajwi' qu, pues naqataw ru pe'yaal. Ut xkab' naq jalan jalan li qasector, li area, pe'yaal, nach'a'ajko' li qachalik sa' jalan jalanq na'ajej. Ab'anan neke'xpa' li komon ke, ma toj yookat tab'i'? Moko b'atz'unk ta xqab'aanu, moko k'utb'esink ta xqab'aanu por gusto sa' qasaajilal, Xoo'ok xkab'lankil jun santil iglees sa' qach'ool pe'yaal. Ut aran wanko. Lee maab'ar nikinxik, yookin ajwi' chi k'anjelak sa' li iglesia. Chalen. Jo'lex laj se' Cristal Resurrección xenew wan chi hoonal, marin kam sa' eech'ool k'a' wankin arin. Waran kanab' li k'anjelak sa' eech'ool ink'a' wankin arin. Jo'kan naq sa' eech'ool laj xilte' yookin xnawb'aleb' ru, toj saajin xinwulak chaq aran, jutik ta keere xinwulak chaq aran, porque lin casi insuti li k'aleb'aal. Wankeb' ta linkomon cha xe'matk'ik, xe'xyal k'anjelak, xkoheb', pero laa'in ink'a' pe'yaal, porque moko b'atz'unk ta xinb'aanu pe'yaal. Ut moko k'anjelak aj ta xinb'aanu, k'anjelak ta wan pe'yaal, xineetoj raj, xkohin raj, utan ink'a', tuin chi k'anjelak jo' naraj qawa' Dios pe'yaal. A'an li xb'een nink'e publicar chiruheb' li redes sociales, sa' xk'ab'a' naq wan naq kixye, jo' nimal nekek'e cobrar raatin Dios, laa'in moko le'in taj k'ay raatin Dios pe'yaal. Laa'in kiwulak chiwu k'anjelak sa' iglees, xb'aan naq linyu'am a'an taqlaak. Mi vida es misión. Ma jo'kan chejunilex? Xsaho'k inch'ool naq xexwil li wankex aran xex'eek'an. Xwulak chiwu. Xsaho'k inch'ool. Nasaho'k inch'ool porque laa'o xook'utuk chaq cheru taawil. Mientras wankeb' aj iichab' arin, xqak'ul chaq li dinámica. Laa'o xook'utuk re. Xe'cheeko' taaqakomon anaqwan kama' laa'in, yookin chi cheeko', ok chi saqo'k li wismal kik'uulalo'k ta yookin pe'yaal. Ab'an sa' honal a'an, toj saajin chaq. Linnimal ak kama'in ajwi', yab'a toj al al b'ayaq li wu pe'yaal. A' chik a'an li teenaw pe'yaal. Jo'kan naq ninye eere, ka'ch'in li raatin li Qaawa' tinwotz, ab'an rik'in a ka'ch'in a'an nawaj naq tsaho'q sa' eech'ool. Ma sa eech'ool chejunilex? B'emeen nik'eeleb' xsahil xch'ool laj pescadores para Cristo. B'antiox eere. Chanchan naq jalan jalanq chi leerilob'aal, porque lin ninnaweb' ru li neke'wajb'ak li yaal. Wiib' aj chi ninnaw ru, pero mare laatz'eb' ru. Xb'aan naq li k'anjelak nab'aanunk qe. Lin ajwi' jun li winq aj k'anjel b'aan naq winqilal xqasume taakil. Ella, li k'anjelak moko naqpatz' ta ma nimat, ma kach'inat, ma tzolb'ilat, ma ink'a' tzolb'ilat, tento tatk'anjelaq. Ma nakakuy, ma ink'a' nakakuy, tento tatk'anjelaq, ella. A'an xyaalalil. Jo'kan naq nink'e xsahil eech'ool, b'antiox eere yookex xk'eeb'al xloq'al li Qaawa', cheyal eeq'e, yaal yalok q'e. Yaal naq wan honal naq natiklaak aaqat, pero xeek'ilaq xsahil chawu naq toj saajaqat. Wan naq toxatchapq'eman sa'. K'a' chi nawaj. Ah, ma'al chik honal, xinwaj, xinwaj Kumaan xqatikib', tento tqak'e chuub'ej. Li raatin li Qaawa', lix evangelio li qanimajwal Dios xqab'i, moko jalan ta chik. Leí kama naxye li San Pablo, moko xink'am ta chaq jalan evangelio cho'q eere, xink'am chaq eere li kutan ka'in, ab'an nawank naq tinxeri b'ayaq chanchan li qana'chin nawank sa' li kosiin aj puk, chanker aj pukanel, naq ch'ina putz'i, naril b'ar naq k'e li b'aq, b'ar naq k'e li tz'aj li yaal. Naq t'anab' jun zanahoria junpak'al, jun ch'ina t'orol xpapsi junpak'al, xiikil xsahil naq taaket li yaal. Uy xtakach'in xsa', pero taayal xsahil li xyaal. Ma jo'kan cho'q rex? Jo'kan tinye re. Kach'in ajwi' tinwotz jo'kan ajwi' cho'q re li saaj al nink'oxla. Saaj al malaj xqawa'o' ut laj German, laa'at xqanaw chaq iru ajwi' a' li qach'i'pul sa' li qamisión xqab'aanu chaq, yoo chi k'anjelak. Nawulak chiwu ajwi' porque naq ye li raatin Dios jalan jalan qamaatan. A'an li teenaw. Laa'o ajwi' naqak'e li ajsi aj u. Wi raj xe'xye we k'e chaq qab'ich, ak b'ichank raj ajwi' kine'xb'oq b'ichank. Como xe'xye we naq raatin Dios, a'an aj e naq wankin. Eh, jo'kan tinye re, sa' inch'oqel choq' re li saaj al a'in naq yaal lix q'e pe'yaal. Kama' ninye a'in, b'an naq li k'anjelak anaqwan naraj tqil chi us li qawanjik. Jo' lin yookin chi chakok xinye re. Waran eb' transmisiones yookeb' chi qisinkil. Ink'a' raj teenaw chaq iwu wi yooqin chi xokok sa' feria kab'ej. Xineeril arin, tineeril aran. Ara took'oxlaq. Chiqeran. Ma neke'rab'ihom re naq tinch'olob' ajwi' xyaalal, moko yalaq qab'an ta k'anjelak, qab'aanu jo' naraj Qawa' Dios, moko yal re ta xk'utb'al qib' ta yaal. Ma jo'kan chejunilex? Bueno, pues, yo'qeb' be. Xye chi kaminie. Sa' li honal a'an kiwulak li Jesús sa' xteepal Cesarea re Filipo. Ab'anan chan kixpatz' reheb' li xtzolom ani li K'ajolb'ej naq neke'xye eb' li tenamit. Neke'ch'utnak, neke'ch'utnak chik, neke'ch'utnak, xtzolomeb' taaki neke'ch'utnak, xaqari sa' xyanqeb'. Ani li K'ajolb'ej neke'xye li tenamit xerab'i? Porque li tenamit jalan jalan naq ye. Kama ta naq wan wi' tenamitooy, wan tooyo chi seeraq'ik aran. Har o xex'el chaq, ma xexwa'ak naq xexk'ulu, b'ar wankex naq xk'e li ha'. Ella, naab'al li seeraq wank aran, kama'neb' so'nana, yab'a yookeb' chi aatinak chirix li K'ajolb'ej. Pero ani naq ke'xye li tenamit, chan li Qawa' Jesus reheb'. Ab'anan k'aru xye? Ke'xye cha, wan neke'yehok naq laj Jwan aj kub'sihom ha', wankeb' chik neke'yehok naq laj Elías, ut wankeb' chik neke'yehok naq laj Jeremías ut junaq reheb' li propeet. K'aru naraj naxye a'in? Kama' naqaye toj anaqwan ajwi' naqaye re chi kama'in el divisionismo. Wank ajwi' chaq jachok ib' rik'in na'leb' sa' honal a'an. Ani ta pero wan neke'xye naq a'an laj Elías, a'an laj Elías xwakli chi yo'yo, porque laj Elías moko kam ta, a'an naq yookeb' xyeeb'al. Pero wan xjob'il naq propeet naq yookeb' xyeeb'al. Jalan jalanq yookeb' xyeeb'al pe yaal. Sa' xk'ab'a' naq nab'alalnak sa' xyiheb', naq jututnak kiraq qawa' Jesús, pero ink'a' neke'xnaw ani. Aunque yo xyeeb'al naq a'in li K'ajolb'ej, pero ink'a' neke'xtaw xyaalal ani tawi'. Ani tz'aqal. Ya? A'an li neke'xyehat. Jun nokooxik chirix ron, kach'in chik. K'aru xyaalal a'an? Ma toj wank ajwi' aatin a'an anaqwan malaj maak'a'? Jun ninye rihom. Chirix a'an chan, naq ak xe'xye a'an, kipatz'ok reheb' directo. Chanchan taran naq tinpatz' re laj wajb'anel xamal li ru tin'ok chi patz'ok li. Ut laa'ex, k'aru nekeye? Pe'yaal, naqak'ul a'an, nokokana chi ke, k'at kitqasume ki', moko qe tixpatz'e anaqwan. Pe'yaal? Chanchan ta li b'osiin wahi' de' naxik, mare ink'a' yookeb' rab'inkil li tinpatz' ayihom, neke'kana sa' k'a'uxl k'aru te'xye pe'yaal. Ut ut laa'ex ak anihin naq nekeye laa'ex, Javi? Malaj kixpatz' reheb' chi tiik. Ut laa'ex ra anihin naq nekeye? Chan li Jesus reheb'. Kichaq'ok laj Simón Pedro ut kixye, Laa'at li Kriist, li Ralal li yo'yookil Yos. Jun ajwi' li chaq'ok ka'ajwi' li San Pedro chanko re. San Pedro naqaye re lo jo' Iglesia Católica, a'an ta nekeye lej malaj k'a' ta ut. San Pedro, ki. Kama naqaye sa' kaxaatin, kixk'e animal xyeeb'al ani? Laa'at li Kristo. Pero naqatz'il rix k'aru na'el li aatin Kristo, yulb'il. Ralal li Dios, pe'yaal? Aj kolonel, naab'al tixk'ab'a'. Jo' chixye li komon, xch'ool li Qawa' Jesus, corazón de Jesús, ¿sabes? Ani a'an? Xch'ool li alalb'ej, xch'ool li yulb'il, xch'ool li Kriist, xch'ool li Dios, xch'ool li Dios, xch'ool laj laj kolonel, xch'ool li awa'b'ej, xch'ool laj b'anonel. Numtajenaq. Bueno, chirix a'an, naq ak xsume li San Pedro, Toja' naq kixye, kixye re, Us xaq aawe, a Simón, ralalat laj Jonás, xb'aan naq moko a'an ta li tz'ejwalej chi moko li kik'elej xk'utuk chawu a'in, a'an b'an linchoxahil Yuwa'. Ut laa'in ninye aawe, laa'at aj Pedro, ut sa' xb'een li pek a'in tink'ojob' linIglees ut li xwankil li xb'alb'a ink'a' taanumtaaq sa' xb'een. A'an jun li santil aatin kiye re li San Pedro. A'an a'in xch'ool li Qawa' Jesus, a'an a'in xye qapaab'aal, a'an a'in xyaalal la Católica, a'an a'in xyaalal la paab'ank, a'an a'in xyaalal la xorok, a'an a'in xyaalal la xajok. Ma jo'kan chixjunilex? Ma taso eech'ool rab'inkil? Pe mas keex b'inaqakil k'atikiru chinkindi mas kee teereek'a. Jo'kan raj ajwi' laa'in pero xkomon chi nink'e linchum te'eeq li kee rik'in. A'an a'in qapaab'aal laa'o laj Católica. Aj Católico, eh? Aran took'a'uxlaq anaqwan k'a'ru xyaalal naq wanko arin. Ink'a' raj xru xe'xk'e junaq kantiin arin. Ma xru raj? Xru raj? Xru raj? Ink'a' xru xe'xk'e junaq salón de usos múltiples arin, xajok raj wank arin. Kamar raj wi taak'e qanujenaqilik wi ta raj música re xajok yorik ta yaal. Xru raj? Pero como xe'reek'a xch'ool Jo' xintaw ru naq le' wank li centro, qak'e junaq iglees arin, xb'aan naq li cheek mare ink'a' te'xwiixik, mare ink'a' neke'wulak pe'yaal. Naab'al li k'a'uxej, wank xyaalalil, wank xtiklajik, wank xxe'. Ab'i chawe. Sa' xk'ab'a' naq li San Pedro kixsume jun patz'om, kik'e re xlaawil li choxa. Ab'anan kama' ninye re, wank hoonal a'in naq naxk'e ajwi' rib' li qapatz'om. K'aru qapatz'om naxk'e rib'? K'a'ut tab'aki naq ojye re laj Pedro naq sa' xb'een a pek a'in tink'ojob' li iglees? Porque sa' li San Juan, capítulo 1, versículo 42, naxye, Ut kixk'am wan wi' li Jesus, kixka'ya ut kixye re, Laa'at laj Simón ralal laj Jwan, Cefas chik taak'ab'a'in, naraj naxye pek. Ye. Moko yolo paalto ta qab'aq sa' xb'een pek it ink'e li iglees. Mink'a' ta roj naq sa' xb'een aj Pedro mink'a' ta b'icha. Sa' xk'ab'a' naq ak xyehom chaq naq laj Pedro tixk'ab'a'in Cefas pek. Jo'kan naq kixye, sa' xb'een a pek a'in Tink'ojob' lin iglesia. Y sobre esta piedra edificaré mi iglesia. No dice en plural mis iglesias, no, mi iglesia. Iglesia Apostólica Católica. Aran wankin laa'in nasaho' inch'ool porque a'an li iglesia xk'ojob' li Qawa' Jesus rik'in li San Pedro. Aran wankin rik'in xsahil inch'ool. Ah. Naab'al li b'ich. Mi orgullo es ser católico. Naqeek'a tz'aqal xsahil, laa'in naweek'a xsahil naq laa'in aj católico k'a'ut wank xki'il, wank xsahil, wank rusil, wank kole'k sa' li qaiglees ajwi'. Bueno. Tz'aqal tz'aqal xek'ul cheru sa' lee ninq'e laa'ex xch'ool Qawa' Jesus, porque naq wank yooko xninq'ehinkil San Pablo ut San Pedro. ¿Ya? Imagine que na, pues yoki xyalere. San Pablo ut San Pedro anaqwan yooko xninq'ehinkil k'a'ut xe'xq'axtesi xyu'am chi k'anjelak jo' naraj Dios. Ab'i chakub'i. K'e leer li Hechos de los Apóstoles. Junelik li San Pedro xb'een na'aatinak. Junelik xb'een li San Pedro na'aatinak. A'an li twaj teetzol. Naq xkamk li Qawa' Jesus oxib' kutan xkamik e'xik rilb'al porque li San Juan toj saaj. Pero naq e'xik, xik li San Juan. Oj q'ax li San Pedro. Qayeeq naq San Pedro li Qawa' xat ink'a' xk'ab'a' li cheekel winq a'an cheek. To'ok chi aalinak hoon anq'axoon. Moko tinxq'ax ta malaj hoon te'wan tikinxq'ax. Hoon anq'ax ke toj saajin b'ayaq chiru. Nokoolek li San Juan chire li muqleb'aal xaqxo kanara. Ani xb'een ok? Ma li San Juan malaj li San Pedro? Ani xb'een ok? Ha? San Pedro xb'een ok. Ma nekenaw k'a'ut naq a'an xb'een ok? Porque a'an xjefe li Iglesia Católica. A'an li Papa. I? Moko ch'a'aj ta xtawb'al ru yab'a wank naq koosach xch'olob'ankil. A'an xb'een ok, mink'argo ru li San Juan, li xb'een xink'ulun, li xb'een tin'ok. Mink'argo ru cha'an. Como moko truuq ta t-ok, moko q'axtesinb'il ta xlaawil li choxa re, moko yeeb'il ta re naq sa' aab'een tink'ojob'in iglees, moko ru ta nume'. Hehe, apóstol, jun reheb' li apóstol, pero moko truuq ta, tento tnume'q li wank xwankil. Aran ajwi' yo'la li aatin mayordomo. K'aru na'el li aatin mayordomo naqaye re laa'o? Mertoom. A'an li wank xwankil xb'eresinkil li llave. Yaw maak'a' ta kinyaw yi, tink'ut raj cheru, a maak'a' xinkanab' chaq sa' li mochil. A'an wank xwankil b'eresinkil llave li aatin mertoom mayordomo. Pero material. Sik' sa' diccionario de estudiante jo' xye li profesor xwey. Anaqwan yoo tzolok. Xok chi k'anjelak sa' iglees din wank kach'in intzolb'al. Yab'al li wankex xk'al chiwu, ma tqab'ikil xya'ala moko xtzolok ta. Laa'o yooko chi tzolok. Neke'xq'ax xikiku porque wankeb' xtzolb'al. K'aru xinye? Mejor tintzoloq chi b'ayaq re tinixk'e chi b'ayaq sa' aj. Xintzolok kach'in. Xe'xtaw kichi lintzolb'al, moko tqab'i ta juntaq'eet qatzolb'al. Chank'e kichi ke? Xink'e kichi b'ay chiwu. Taqe'k yooko, moko sa' qana'aj ta wanko. Jo'kan naq leex aj tzolonel, wi traj wank aadiccionario aran sa' teléfono, sik'e aran. ¿Qué significa la palabra mayordomo? Puede ser que, que dice ahí que es el que tiene, o sea, es el encargado de respons que tiene responsabilidad de tener llaves. Podría ser, pero dependiendo del significado que sale ahí, pero ahí dice significado de la palabra mayordomo. Porque quien ha ganado, mucho. Din merton, ana chala din merton, mashana, ma bíblicamente. ¿Ya? Hantaga ena xineq'oq maak'ama sina'leb', pero tento tinye b'ayaq a'in, xb'aan naq a'an a'in li maje' sa' qajolom laa'o. Ninye k'iila sut porque nokoorahink. Naqarahi jalan chi iglees, naqarahi jalan chi paab'al, nokook xk'eeb'al li qe jo' chan ru naraj li jun ut moko a'an ta raj. Pe'yaal? Chanchan ta xeril leex naq xwank qakutankil laa'o yuwa'b'ej, te'pelotiq li yuwa'b'ej, xe'pelotik yuwa'b'ej, ninqi b'oot xaab'eb' li roq. Ut eb' laj peloot li tz'aqal aj b'atz'uneleb' yookeb' xse'enkil, nachuq'yank li ha' sa' xb'oot li yuwa'b'ej. K'a'ut? Yal xrahil laj pelotik, pero maak'a' xtzolb'al chirix. Ut li wank xtzolb'al, perpo jun xlanb'al li re naq ink'a' taajil chi xaab'il roq. Eh? B'ak'b'o xb'een li roq xjit'ixi re naq wanq xmetz'ew taawab'i. Eh? Pantalonet rix ji'. Ut laa'at ink'a' nakanaw, te'xchap aab'atz'unel jotb'aq chawu. Porque moko tzolb'ilat ta taawib', pe'yaal. Kama' ajwi' sa' li qapaab'aal, tzolb'ilaqo, wanq qana'leb', sa took'anjelaq, sa tooxik chi uub'ej, pe'yaal. Ma jo'kan chixjunilex? Ma nasaho'k eeq'eech'ool malaj ink'a'? Qak'ehaq jun sa' xch'ool li Qaawa' re. Perfecto. Jo'kan naq a'an a'in xyaalalil li aatin kach'in xink'am chaq eere, pero nawaj naq sahaq eech'ool rik'in. A'an a'in li qataqlankil laa'o misioneer, a'an a'in li qataqlankil laa'o naqak'e qib' cho'q aj predicadores. Pero wan naq k'a' naqanaw xyaalal k'aru yooko xch'olob'ankil, aran naqak'ut qaxutaan sa' qapaab'aal. ¿Ya? Bueno, chakamaynin. Anita tinpasok porque hindi akong get ko. Xwan di procession be ya. Xwan? Ona haruminu chere ka? Ah, hunaq 20 minutos. Abi chakobe. Bueno, tinkana kwa din ch'enexel ye, xike ye. Tinch'olok kach'in jisheru, xyala li atin procession. Ma teeraj rab'inkil? Porque li naq neke'wank sa' procesión, nakopohat trompeta. Nank'ehati pum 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 pum. Pero mare yakaminin k'eeb'ali tu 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 tu. Ate kiru yookin mutz'in maak'e na'leb' chirix pe'yaal. A'an chi jun naqak'ul. Qach'ina majela. Ya? Aw naq naqataw ru, ah, buen, a'an pe xyaalal linyu'am. Wan pe xyaalal naqab'aanu. Ut yalukin naqe'xb'aan jo'kan naq onb'aani we, ch'a'aj b'ayaq li k'ehok kopia. Ya? Xak'i kopia, pero moko xanaw ta k'eru xna'leb'i. Tinlukuxi li jike wa'i xe'xk'eyi, pero k'eru xyaalalil wan ta junaq xyaalal. Ya? Porque chixjunil li taab'aanu wank xyaalal, moko yalaq aab'aanu ta, moko yalaq aak'e ta. Naq intikib' rab'inkil li na'leb'ak wankin sa' wajb'ak, xiikil naq akatok sa' injolom, uy, pero mas ta ke'xye chankin, moko mas ta pe neke'xye a'an, inna'leb' pe yookeb' xk'eeb'al. Porque naq naqak'ulub'a li qana'leb', ah, yaal ajwi'. Ut naq ink'a' naqaj, hey, intib' rab'inkil, chaqin wara rab'inkil. Ya? Kamata li ixqa'al. Li ixqa'al naq yoo chi puch'uk, iru yookatako', b'alak iroq li xek'e maji' na'el. Puy aak'e taawaj. Xaare li xyuwa'. Ma xk'ulub'a xq'usb'al a'an. Ma ono laj taw porque kech'ok yo. Yoo chi awnik li ch'ina ch'ina saaqwinq aran nak'amok traj ch'ina saaqwinq kama' la pere'maal rismal tinyeere paqra. Yookeb' chi awnik chi risut, rub'el chi li k'al xk'e li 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 awa. Ma chaab'il yo'on laj ye. Kichal li yuwa'b'ej allí taak'e wa' b'onsilal k'e aawe wi' taawaj xko' sa' ochoch. Ma taw xtrabajo jo' naj ye. Usora k'amok re maji' naq naw awnik. Ya awonik. Entonces, kama' ajwi' naqak'ul sa' qapaab'aal. Bueno, pues. Anaqwan kil kach'inaq li wank aasantil hu. Wi maak'a' aasantil hu, pues maak'a' taanaq chik at k'aru tinye aawe, moho ta nakatwank naxxokb'al aakihom. Sa' xk'ab'a' naq sa' xk'ab'a' naq arin wanko b'ayaq li tzolok. Qilaq k'aru naxye. Qil sa' li najter chaq'rab'. Xinye re xinkanab' wan jun inxeep, waj xch'olob'inkil antes que nasach inch'ool. Sa' li xkab' xhu Samuel, capítulo 6, versículo 5. Camino kiye. Laj David ut chixjunileb' laj Israel yookeb' chi xajok chiru li Qaawa' Chi anchaleb' xch'ool yookeb' ajwi' chi b'ichank rik'in aarp, tzojtzoj, xolb', tamb'or ut sursuukil ch'iich'. Ma xerab'i? K'a' pe ru yookeb'? Yookeb' chi xajok. Yookeb' chi? Yookeb' chi b'ichank. Yo, yookeb' chi tzujtzujik te li qana, Tzuj, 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 tzuj. Chankeb' tana. Wankeb' xsursuukil ch'iich' cha. Ye? A'an a'an xe' li qaprocesión. Matxutaanak. K'a' ninnaw ma xe'b'eres chaq junaq jalam-u sa' li procesión malaj ink'a'. Malaj xye aawe napaqnak xxe' Yos. Negativo. Porque li aatin ídolo wank jun xsignificado. Li aatin imagen wank jun xsignificado. A'an li naqak'e kifayal xk'eeb'al interpretar naq moko tzolb'ilo ta. Li toj nanuq wa xtz'uumal li ke, maji' wan ninye naq maji' ninnaw. Naq ak ninnaw, ninye. Naq ink'a', ink'a'. Porque li aatin ídolo yiib'anb'il yos. Ut li aatin imagen jalam u. Sik' seleccionarlo. ¿Qué significa la palabra ídolo? Quiero que haga ¿Qué significa la palabra imagen? Quiero que haga Es un retrato de, de objetos, animal, es un retrato de persona, animal, objetos y cosas. Seguramente yo ¿Qué se Porque de atin ídolo. Ay Dios, Rena kapat. Uli atin imagen Qaawa' wankat sa' li santil choxa. B'aanu usilal, Qaawa'. Ma kama' nekextijok malaj k'a'? Ut malaj rache' nekepatz'? Aran wank xmajelal kok' na'leb' li ani natz'eqtaanank. Naab'al ak xtz'eqtaanank qapaab'aal xink'ut xxutaan yaalaq ajwi'. Porque li Biblia nanch'a'. Ut chiwu. Ah, ahí sa li Salmo, tan, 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 tan. Wan sa li Crónicas, tan, tan, tan. Ah, ah, si yaal. Ninnaw. Ninnaw xpaayil xjalam-uuch chi moko li wank sa' choxa, chi moko li wank rub'el ha', chi moko li wank li ch'och'. Taak'e cho'q aayos, cha. Taak'e cho'q aa'imagen, moko chan ta. Taak'e cho'q aa'ídolo, pues. Bien. Bueno, akanab'aq ta. Jo'kan naq xinye re, a'in xyaalal li procesión xeb'aanu chaq. Li xe'xb'aanu chaq, ink'a' xwulak laa'ex, pero a'an a'in ajwi' xyaalalil li wajb'ak naqab'aanu. Xi'naq chunb'il wajb'. Pero wank sa' Biblia, k'aru b'i naqaj re? K'aru naqaj? Chanchan chawe' ch'iqe, como neke'xye li komon, chanchanko li kok'al numax. K'e xtuwa! Ch'ikipatzirando! K'e xb'atz'ul, pum, china, maak'a' naraj, peya. Ya ch'i'ch'i'i re. Pero us raj ch'i'ch'i'il eil a'in, maak'a' raj sa' qayanq laa'o, peya. Jo'kan naq na'el inch'ool xyeeb'al a'in, chi yaalaq na'el tz'aqal inch'ool xyeeb'al cho'q eere wech aj paab'anelex li ani tz'aqal yookex chi paab'ank, peya. Porque naab'al ajwi' ta chataaqink b'ayaq naqab'aanu ut naab'alo ajwi' tz'aqal li tz'aqal nokopaab'ank chi anchal qach'ool peya. Jo'kan naq a'an a'in xyaalalil li b'arwan yooko xtzolb'al porque nawank naq teetaw ajwi' ru laa'ex. Wank naq teek'am sa' leech'ool peya. Teetzol tz'aqal took'anjelaq rik'in Santil Hu moko took'anjelaq ta rik'in chaq qana'leb' peya. Porque naq nokok'anjelak rik'in qachana'leb' moko us ta noko'el. Qilaq chi junaq wank sa' li xkab' xhu Crónicas, wank sa' li capítulo 15, versículo 14. K'aru naxye? Kami naxye ye. Ke'xye xjurament chiru li Qaawa' chi kaw xyaab' xkuxeb' ut chi q'axal saheb' sa' xch'ool rik'in xyaab'eb' li xpur xukub'. Ut chixjunileb' laj Judá ke'saho'k sa' xch'ool chirix li jurament ke'xb'aanu, xb'aan naq ke'xye chanchaleb' xch'ool ut ke'xsik' li Qaawa' chanchaleb' li raanm. Jo'kan naq li Yos kixk'e rib' chi tawe'k xb'aaneb' ut kixk'eheb' chi wank sa' tuqtuukilal rik'ineb' li tenamit wankeb' sa' xsutam. A'an a'in li tqab'aan laa'o. Neke'tawi' k'ulne' li aatin jurament xyeeb'al li yaal. Xyeeb'al li yaal a'an li aatin jurament tinye ut tinb'aanu ut moko sachk ta re sa' inch'ool. A'an a'in li aajel ru sa' qayu'am laa'o jo' aj Katoliko. Na'el inch'ool xyeeb'al laa'in jo' sa' k'anjelak, jo' sa' b'ehek, jo' sa' WhatsApp kinchoqin xyeeb'al, jo' sa' puktasib'aal aatin naq wank inhoonal. A' yaal li b'ar. Porque a'an a'in li yoo chi majelo'k sa' qayu'am, en especial cho'q eere laa'ex li saaj. Pe'yaal? Sa' li domingo yooko chaq xninq'ehinkil li qaSonora Católica Cuarato aran Chamelco. Chirix a'in, arin wan li yaal, arin wan li tik'ti'. Ut arin wan li yo'laak, arin ajwi' wan li kamk. Pe'yaal? Ut arin wan li b'alaq'iik. Jo'kan naq anye eere b'i'. Aajel ru tqataw ru a'in jo' aj paab'anel sa' Iglesia Católica. K'a'ut? Porque tento tooxik chiqu. Tento tooxik b'arwi' yooko chi xik, moko chiqix ta chi tooxik. Bueno, xereb'i kach'in xyaalal li procesionil. Xereb'i kach'inaq, moko xiikil ta, pero por lo menos, kama neke'xye li komon, yookin xk'eheb' li tips cho'q eere. Porque a'an a'in li qataqlankil jo' católico. Tento tqaye, tento tqab'aanu. Bueno, xinye re k'a'ut naq kiye re sa' xb'een li pek a'in, sa' xk'ab'a' naq kiye naq aj Cefas chik tixk'ab'a'in pecha. Bueno, qilaq tichaq. Naq wan tinxik sa' li naaw. Xye. Ut laa'in ninye aawe, laa'at a Pedro, sa' xb'een li pek a'in tink'ojob' li Iglees, li xwankil li xb'alb'a ink'a' taanumtaaq sa' xb'een. Pero wank jun li aatin tinkanab' eere. Piedra angular, Jesús. La base, San Pedro. Sí. Ex li kix'aatlek sa' kaxlan aatin, anaqwan yoo chi jalaak li qaatinob'aal. Li kelkookil pek katawileb' malaj li xkawilal li xxe' qawa' Jesús ut li xk'ub'elankil San Pedro. Aran aran wanko anaqwan. Ut a'an a'in li qapaab'aal laa'o jo' Católico. Moko laa'o ta nokootaqlan, moko laa'o ta yaal li qe k'aru tqab'aanu. Xyeeb'al li qawa' Paay naq wank chaq jun procesión, a moko paay ta yaal qak'e li qe laa'o, moko paab'ank ta chik yooko aran. Aran q'etok aatin chi yooko. Ak xinye re naq qa'iglees wank xjefe. Eh? Ut jun daqik. Raatin Dios xqab'i arin, a'an xe'rab'i junpak'al palaw, a'an xe'rab'i México, a'an xe'rab'i yalaq b'ar. Ma sa eech'ool chixjunilex? K'eemaq junaq sa' xch'ool li Qaawa' chi kaw rib'. Bueno, xerab'i, anaqwan tinxik rik'in li xkomon. Tink'e aawe xlaawil li xnimajwal wankilal li choxa, li taab'ak sa' ruuchich'och', b'ak'b'ooq ajwi' sa' choxa, ut li taahit sa' ruuchich'och', hitooq ajwi' sa' choxa. ¿Tenemos? ¿Tenemos? Nawulak chiwu laa'in, xiikil naqawulak chiwu ninye eere. Pero tinpatz' eeron, k'a' put ra b'ak'ok, k'a' put ra hitok? K'a' taqan li ru, o nak'ok chi k'oxlak. Ya. Ab'anan, rub'elaj naq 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 qak'oxla a'in, tinye chi wiib' na'leb' eere. K'ira b'ak'ok, k'ira hitok, ok aawe rab'inkil. Bueno, pille. Qilaq sa' li San Mateo, capítulo 18, versículo 15, naxye. Wi laawas aawiitz'in taamaakob'q chawu, ayu ut naq wanqex eejunes, chaq'usaq. Wi nakatrab'i, xakol laawas aawiitz'in. Ab'anan, wi ink'a' nakatrab'i, k'am chaq junaq malaj wiib'aq aawochb'een re naq rik'in raatin li wiib' malaj oxib' chi testiiw chich'olaaq ru chixjunil. Ut wi ink'a' naraj rab'inkileb', ye re li Iklees, ab'an wi ink'a' ajwi' naraj rab'inkileb' li Iklees, chikanaaq chawu jo' maak'a' xpaab'aal malaj jo' jun aj titz'ol toj. Relik chi yaal ninye eere, chixjunil li teeb'ak' sa' ruuchich'och', b'ak'b'ooq ajwi' sa' choxa. Chixjunil li teehit sa' ruuchich'och', hitooq ajwi' sa' choxa. Ma xe'rab'i chixjunilex? Ah, bueno. Ma xyaalal li b'ak'ok? Ma xyaalal li hitok? Ma xyaalal li Kuy maak, molin Dios kuyuk maak. Chanko nako. Ma naqak'ul eh? Naqaye? Kuy inmaak, moko li Dios, patz' xkuy laamaak chiru Qawa' Dios. Te'xulchu yookat xyeeb'al. Ella? Xka. Xka. Li qapadre neke'xk'e li confesión. Ma jo'kan malaj ink'a'? Porque kiye re laj Pedro li taab'ak' b'ak'b'o ut taahit hite'q ajwi'. Uno ut dos. K'a'ut? Porque xch'olob'ankil chawu. Laa'o naq naqak'e qakonfesión chiru li qapaay naqaye re k'aru inpaalti, k'aru inmajelak, k'aru xinb'aanu, tinkuy tinsach laamaak. Ma kama'an naxye malaj ink'a'? Ut laa'o, bueno, qayehaq chi kama'an, ut naq nokoomaako', ma naqak'e qakonfesión? Laa'at saaj ixq wi xamux aayu'am, ma toj xak'e aakonfesión naq xak'ul xtz'ajwa Qawa' Jesus? A nakana cho'q aawe. Wi ink'a' xak'e, iq'o jun li iiq sa' aab'een, mas ra taatoj wi'. Moko li ta yookin chi yehok re, Biblia yoo chi yehok re. Wi xatxhit sa' ruuchich'och', xathite' chiru li maak. Wi xatxb'ak' rik'in li Dios, b'ak'b'ookat ayi', b'ak'b'ookat sa' choxa. Wi xawisi aawib', mas ke li Katolika, maak'a' nantaw ru, moko kama' ta junpak'al, neke'xorok, neke'yaab'ak naq ke'tijok, xik we. Xahit aawib', bueno, xathite' rik'in li xxaqab' li Qawa' Jesus. Moko sa ta chi taaye sa' honal a'an, Soy un cristiano. Pero que es iglesia de Cristo. Moko aak'ulub' ta xyeeb'al soy cristiano. Porque moko yookat xpaab'ankil naraj. Toj aran nokoohulak. Malaj ma yaal? Moko tik'ti'ik ta yo li Biblia. Porque aran kitiklaak chaq li Papa tustu. Ab'anan, jun chik sa' xyi tinchap, jun chik tinye re. Jun chik tinye re. K'aru xk'ab'a' wa'e? K'aru xk'ab'a' a'in? Santil Hu. K'aru wank sa'? Ah, bueno, nekenaw. K'aru wank sa'? Jun sut chi teeye k'aru wank sa'? Jun sut chik k'aru? Ah, tz'aqal neke'xchaq'ok pe. B'ar toq'an eerab'i naq raatin Qaawa' Dios wank sa'? Naqab'i rajlal domingo. B'ar eerab'i naq raatin Dios wank sa'? Ha? B'ar eerab'i? Ehe, naqab'i rajlal domingo, naqab'i wulaj wulaj, pero wank jun xtiklajik. Ab'i chakub'i. Kiwank chaq li libros canónicos de Alejandría, libros canónicos de judíos, pero maajun wa kiwank chaq libros cristianos. Sa' li año 382, kichal, ani kichal? San Damaso primero, kixtus ru. Ah, jun b'an li libro tz'iib'an chaq li li apóstol Pablo, xoqomaq chaq k'inel aj Galacia, k'amaq chaq. Jun kixk'e rik'inel aj Colosas, xoqomaq chaq. Jun kixk'e rik'ineb' aj Roma, k'amomaq chaq. Oj ch'utub' ru San Damaso ut kixye, Ah, cha, naraj naq ye a'in cha, raatin Dios. Chan li dam San Damaso. A'an nayehok re naq a'in raatin Dios. Jo'kan naq wank 73 chi libro chi sa', moko 66 ta. Ma sa' eech'ool chejunilex? Jo'kan naq li qaBiblia completo. Tz'aqal re ru. Wank li sabiduría. Wank li Macabeos. Wank chik li xkomon. A'in li qach'ilik. A'in li qach'a'ajkilal. Mas kaw neke'xch'olob' de tinxik taasaj la iglesia, mas kaw neke'xye. Ma ink'a' truuq qachichikawi? Ma ink'a' truuq qak'e leer el libro completo? Naab'al neke'ch'ihan naq kine'rab'i, pero yaal yookin xyeeb'al. Jo'kan naq oxye li San Damaso, a'in cha raatin Qawa' Dios. Ah, bueno. Naqaye laa'o raatin Dios. Palabra del Señor. Pero wan jun xtiklajik. Wi traj ink'a' chalet San Damaso an ink'a' raj ojyiib' chaq Biblia, ma wan raj Biblia. Ani raj wan xBiblia? Ma jura. Ni junaq ta raj iglesia. Porque ja'an yiib'an re kama xinye re. Qayehaq chi kama'an. Xe'chal ta jun ch'uute' qawa'chin naq arine' xe'xye qayiib'aq junaq iglesia arin. Xe'xye moko truuq ta tinye li maak'a' nekex'ok wi', k'a' naq eeyiib' jun iglesia, maak'a' ex aj e. Moko truuq ta tinq'axeb' ru porque a'an xe'yiib'an re. Ma jo'kan xjunex? Mi ink'a' tib'oq palto li San Pedro, palto li San Pedro. A Qaawa', tinxik chawix. Ha, yaal b'ar ta chik tinxik. Wi ta te'xkamsi, tine'xkamsi ajwi' laa'in. K'a' a Pedro ink'a'. Moko taab'aanu ta ink'a' tinxik tinxik. Yaab'ak oxe'sot taq tzokaxan taaye naq moko nakanaw tinwa ink'a' tinxik. Ah, bueno. Tinkamq ajwi' laa'in. Ah, us kamqat wi'. Yo chaq chiru palaw qawa' Jesus jun sut. Walay chaq li anum chankeb' Ink'a' laa'inin. Ma li Qaawa' li k'ehin chi b'eek chiru li ha'. Us chuxi. Ay, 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 Qaawa', Qaawa', Qaawa'. Ok chi sub'e'k. Yo chere, kach'in laa paab'aal. O majelo, oj taq'eetil naq li rik'in li Jesus, b'eeqin aj kib'een li ha' li. Pero moko k'e ta re al 100 porque wi tk'e re se yaal, moko truuq ta. Wi raj ojye wi k'eemaqin chu li cruz xik'at li Qawa' Jesus, moko ru ta raj, porque ani raj lal li Dios sonala. Peya, ¿y qué tabiru? Entonces, uchiri xa'an cha, noqochaab'ak naq so'kaxlan oxisut, ak xtiktiik chika, ninaw trakwin qa, pero yo xch'ool yaab'ak kuyima. Ore ax ma xch'ool o pax kuyax ma. ¿Qué? O majelo, no kona ko majelo daw pinqola ke. Kachkilo ko musut. E chash chapaka wa Jesus, ak ochi ak setu shik jun di yodi kasa. Nat uybak shik di para kasnetish ma. Kanap tushe, di ani ni chok riki chit riki nak chit oso. Chak wa Jesus, o chap di shik shkira. Maramish error San Pedro ke. Me ha pa yo pa no. Kagwa changi chak musut. Kajiba o shibaki kable Jun choqake, jun choqere laj Moisés, ut jun choqere laj Elías. Xikish k'a'ux. Ojye chumunsut qaqwa k'atraj xaq chak'ulaq qa'an elin chikwa taq tzachuxe. Xikin ojk'ul pero xaqab'ri. Un chokox ni laj Juan, un qawlak xwanan. Ana Juan cha tatqak'e chuli cruz chuxe. Ay k'a mukuy Juan xnale. Mukuy k'ulub ta k'emaqin pero chuxulchu. Chuxulchu chikexka. Masaya chokonesh. Jo'kan naq li San Pedro kawri Juan xnale ojkuy ojb'aanu jo' lora li Qawa' Jesus. Uxikam qajki rik'in ajwi' ch'iich' oso' qonqoseb' tixik yab'al chuxulchu chokoka. Har ja'in li tnaq sa' qach'ool har ja'in li tqak'a'uxla. Bueno, axatawiru k'iru li b'ak'ob' ut k'iru li hitok. Xincha xikub'in. Wi xajita wi rik'in li qa'iglees li ani najit rik'in xtoonal li ucha chaqiq yaraj chi ya'ik raj chi k'atek. Patoxik. Xqak'utqi, xqab'anu. Dao. Pero sa kung tanto eh. Anak Juan, bueno, mejor no. Tinxik na. Tilak pan si Dohe. Sa xkawan na kain, Angel Rush Solban. Angel Ru Toshik, Chaku, mukuchakish ta Toshik la Hana ish yalalin, naksinebok kachinak, mukushikil ta pero xingere. Tento tooxik chiqu, maawa' tooxik chiqix. Ani li aajel sa' qayu'am jo' aj paab'anel sa' li Iglesia Católica. Ab'i chakub'i. Sa' li San Mateo capítulo 7 versículo 24 naxye: Jo'kan utan, chixjunil li na'mi reheb' li waatin ut naxk'anjel ru, chanchan li winq wank xna'leb' kikab'lak sa' xb'een li pek, kichalk li hab', kichalk li b'ut'iha', kixk'e li kaqsut-iq' ut li xpik'a rib' chiru li kab'l a'an, ut ink'a' kit'ane'k, xb'aan naq k'ojob'anb'il sa' xb'een li pek. Ut chixjunil li na'ab'i reheb' li waatin ut ink'a' naxk'anjela ru, chanchan li winq maak'a' xna'leb' kikab'lak sa' xb'een samayi'. Kichalk li hab', kiwank li b'ut'iha', kixk'e li kaqsut-iq' ut li xpik'a rib' chiru li kab'l a'an ut kinat'e' ut k'ajo' xrahil kixk'ul. Axeri? Leex li xexkab'lak ochoch wahi', k'eemaq leech'ool anaqwan, sak'ahil chi ta, kab'lanqex xb'een li pek rik'in leech'ool, chalq ta li ch'a'aj, tuqub'omaq sa' xyaalal, chalq ta li ch'i'ch'i', kuyumaq aran, chalq ta hob'e'k, kuy aran, porque sa' xk'anjel li Yos aran mas tawanq hob'e'k. Junaq aj kalakanaq b'akloq chi numeq aran, yal ta jun nahob'ok re. Han chi yo chi hob'ok. Maajun nahob'ok re. Ay ta nakatxyaq chi b'aq moko taahob'ta. Ayuda, tatkala, ayu. Chankenaq kew re. Ut naq k'anjel sa' iglees, han taqahob'ni. Cha'ala taawil naq xk'anjel qawayos yoka xb'aanunkil. Wi xiikil naq nakathob'e' chi saho'q aach'ool porque xk'anjel li Dios yookat b'aanunkil. Wi ink'a' nakathob'e' naxye moko kaw ta yookat chi k'anjelak. Moko yoo ta chi taqe'k aapun xsik'b'al li choxahil yu'am. Ronele, saaj winq, saaj ixq, b'ar yookat chi kab'lak anaqwan laa'at? Ma sa' xb'een samayi' malaj sa' xb'een li pek? B'ar yookat chi kab'lak? K'a'ut naq naye yookat chi kab'lak? Porque li yoo chi jot'ok qe laa'o li li winq, a' li k'amok, a' li k'ame'k. B'ar tooxik re k'amok, b'ar tooxik re k'ame'k anaqwan? Por eso ninye le'in, wank jun x'oportunidad li saaj ixq sa' ruq'. Wank jun x'oportunidad li saaj winq sa' ruq'. K'aru tb'aanu? En cambio laa'o li cheek, wan taayooq xchoqinkil tulaqihom, porque moko xqanaw ta chaq sik'ink junxil. Taya. Wan ta naq qayuwa' xe'sik'ok chaq re qixaqil yak cheekex. Mare mas nim malaj xtib'el aawaj, b'aq xe'xk'am chaq jochoq aawe, k'a' ta taab'aaleb' Xb'aan naq moko laa'at ta xat-ilok chaq re. Eh? Ya? Moko hob'ok ta ke, ya? Mare saq saq laj xtib'el aawaj, ch'ina morena xk'am chaq aawe. Kamalay? Mare juntaq'eet aj interan kixb'een okwaj, mare nim tichuwe xk'eke. Wae. Tichak'ase qale. Tayo nakatakon siya ni kana. Bueno, aún na kanjain. Ya es isa cristiano na kwan, 1-0 de paan, parto shika na kwan. Sa hungkutan lahat, mare sa hungkutan. Kaya mo kuchip tiruta, ano yung kaninga, kinin sabi no. En las luchas, en las pruebas. Chakat. Kapuna kang kashat kamsa di katol, isi en las luchas, en las pruebas, no te dejaré. Masok el qalbucheba, ikaw ka tayo. Mahogat mo nila? Ha, nani nangkini? Falta chikla tisa, porque arana kwa paya khachokir. Xixk'am jun laj evangélico, neke'nawam neke'xk'am telepon. Xixk'am, tiene xaqil. Xochari que ninyuwa x'awin yuwa. Hi, mas chush pam da yuwa. Chaqa, ¿qué k'aru taaye? K'aru taaye? Chak'as nakwa. Ani taatenq'an, k'aru taaye aran? Porque nix con experiencia xye que jun qana'chin. Anak k'anjel sa iglesia lix qawachin jun pastor. K'ana sahoy inch'ool toj anaqwan 15 años ink'amb'al. Naq miniku k'araj nakwa. ¿Y? Entonces naq ye moko la' traj tink'am chankecha. ¿Y? Ara wan jun li qak'ix. Yarisi xch'ool li po'rakin majo' kinxik chawix sa' li katoon. Xinwulak chi tz'aamank laa'in. Yo chi elk sa' li transmisión wi trab'i, trab'iiq. Yab'anan moko we ta xintz'aaman chaq yal xine'xb'oq chi tenq'ank. Ah, xajoderil. Naq xinwulak xye we li saaq'al, maak'a' xyuwa', yo chiwix qatz'aamank ta kixaq. Ah, us maak'a' naxye, yo chi tz'aamank. Yab'ax xkoho rik'in jun li napaab'ank sa' iglesia menonita. Xye, wi tatpaab'anq qayuwa', wahil li wixqa'al. Wi q'ib' aawib', wi li wixqa'al. K'aru tinb'aan chan we? Moko we ta wa. Xsum ta kawixaqil nansik' jo' raj nanke k'aru tinb'aan we. En cambio a'an aawe k'aru us taab'aanu k'oxla. Ma taakanab' aapaab'aal xb'aan li ixq a'an? Malaj taak'e xsahil laapaab'aal? Porque wi xakanab' laapaab'aal xatpaab'ank ut wi a ixq a'an yib' ru xna'leb', k'oxla chi us. Chan li saaj xraho' xch'ool. Mare yoo chi kilank. Xraho' xch'ool, moqon xinpatz' re, toje' xinpatz' re, toje' chik. K'aru b'an natkanaak wi'? Jun kanaab' ink'a' neke'xtaw ru xna' xyuwa' ke'ch'e'b'il re. Moko ajlanb'il kutan taq taw chi jun li al. Naqoxtaw jun li al moko juntaq'eeto ta rin yaab'aq aj chi chiwu k'a' chik wankeb' xk'ulub'. Ah, bueno. Us ab'an, chan wi' re moko nim ta raj iyaj, pero us ab'an. Chan naq naqataw ru qawanjik wi'. Am ru ta chaq chi tz'aama? Ma neke'nak k'a'ut? Porque wan po'ra'ix, wan po'ranab'ej tz'aj anaqwan tk'ame'q li xqal, kaminaq xtasla xtumin tk'amoq re. A' yaal k'aru xpaab'aal, moko naqpatz' ta ma sa' rox ixq chik wi' tumin tra. A'an jun qamajelal. Uno, porque nokowank wale' li maestre. Nokowank junxil, maestr aj tk'amoq we, chankeb'. A'an laj maestr. Ut sa' kutan a'in, Estados Unidos wan nab'oqok we. Maak'a' qana'leb'. Ma arat kam chaq Estados Unidos? Ma tatxik tawb'al? Ma arat teeyiib' eerochoch? Ink'a' texk'ulub'? Aran wank qamajel na'leb'. Licenciada tk'amoq we. Chi moko xaket quinto primario, mo'on nakatru chi kama'an yo. Aran b'ar tooxik anaqwan xinye re jun sut li saaj cristian, mejor chinye re tijon patz' re Dios k'aru us tinb'aanat Qaawa'. Ojye li ojye li laj k'aak'alehom tz'alam re li San Paulo. K'aru us tinb'aan Qaawa' re naq tinkole'q? Paab'an tkub'eeq aaha' tatkole'q ut eb' laajunkab'al toxe'k. Ha' naq wi taab'aanaq, paab'an xb'enwa. Sik' xb'enwa xnimajwal wankil li choxa jo' naxye li Qawa' Jesús. Chirix a'an, yal xkomon naq chitk'eemanq aawe. Ojye ke jun li saaj naqalab'i, yaal a'an naraho'k linch'ool li k'an nak'irut k'irut inb'aan. Sa xaq nakaye laa'at anaqwan aawixaqil mojo' ta li chan. Pasun ye kama' naq winaq inwan sa' saaqilal kama' nakaye. Nanka'yaheb' li qawa'chin neke'laq'ek ixaqil sa xaq neke'xye xtaw rik'in ma tintaw tinkiwe laa'in chan. Pero chiru Dios maak'a' ch'a'aj. Ninye inaawe porque fuera ajwi' li saaj nin laq'lotq'e li xb'eelom te'chalq. Malaj wajb'aneleb' ok chi b'ichank li qanachin naq wajb'anel li qawa'chin ma kach'in rusil. Ut laj wajb'anel mare b'ar chok naq rixaqil ma chik. Asa sa ma chik chi tijok kana. K'aru xye? Maje patati cho wajb'aq wa director mas mas yaj rixaqil toq'abiru changi. Sara ke naq yo naq sa sa ya da ink'a' chi wajb'aq. K'atana k'ix k'a'uxix. Ok naq san sandake. Ayos sa Samson, b'ar wank ke wa ayos wa ayos. Chay? Naq tolori chiru chira yo xpatz'b'al re. Ixq rixaqil aj yo'b'alaqira. Uxama. Li neke'ril li Biblia, li ink'a' neke'ril, tehomaq lee Santil Hu, tzolomaq chi us, tzoloq'o chi chaab'il, qe ajwi' maa'ani chik aj e, aawe kole'. Ix ninkanab' sa' eek'a'uxl porque nek'il xk'eeldex li saaj. Li ninye re taawil, li ninye re, unye re, unye re. Xte'kaawib' ta naraj naxye aj eek'asinel re chixjunil. A'an a'an li xinb'aanu chaq. Wayikin aj kenaqwan. Don Bosco chango ake us wayikin patxkuin. Wi Don Bosco chete, dame animas chete ratole. Dame tu alma, quédate con los demás. El de Dios como canal la con canal o la canal la pero por lo menos queda el de Dios. Una queda el de Dios, corazón de Jesús chango. Queda aquí para el Jesús en Tatavio, chanquilo no sigue la tecnología. De naru na mensaje con la Malaking Naru? Kaya sumsuki, ah, mo ko usta yoki. Porque aquí va el celular, mas quiero. On quiere de na tingulong kasi siya. O kisi ko ni po, pero de kili sak sak kamanin de em. Pero sako bin de beten gin. Ah. Ak kit biselen, natin mo mamoren. Kamana nagpule sa kachuan naging anak kanaw pero singil kachuan. Por eso, dame animas, chete la tole. Dame tu alma, pero quédate con los demás. Nakakela chon, hakit sin ake, lag aush, dal chon. Porque hará cuan Dios, hará cuan Dios, hará cuan Dios, hará cuan Dios. ¿Qué? Tink ejo na tikok, ¿eh? Ink aush yoch kyoke, utsen chosh ala. Kuit motoril me kamokka. Chichike go semboshi, semboshi aushan utsaling chol. Kyola? Ahora ni que chali kuit. Por eso ni quiere, sa kui bain, hanawak shpersingish motoril kachuam. ¿Qué? Sa ishkash. Persimak le chuam ho na. Yo ke chube. La otra que haga iglesia. ¿Qué se junta levar? Kamashkawel de Jacobanini, pescadores para Cristo. Acá ya. Da hola karanes, akara chak de komon, yo ke chap huish mamakar. Ah, jidi kars khugurist ane jidishtikas. Makarane khunje. Ah, jish karane gut karagraf joja. Ah, mosutana jo ke kapita. Eh? Ya. Macha khun ministro na kwan. Tokashin papas, kung sa iglesia wake, tokarashin nawirudikan. Pag-utpesing sa iglesia mi, maelong sa nakakepot sa dilu. At siguro sa istaw, makalang gelatinios na kiyara. Anda kang makelat sa kaningkelain, narakain, sole narah, ide narah, tawe narah yu. Kachala ka ay chitihok, reinak Dios toshkon, Dios toshkechube, tihok angel ru. Mingabe mi chance de chancala, ¿qué Si tú hablas con Dios, las cosas cambiarán. Orando, pero como si ya que cumplir la paván, que confesión. Abicha kwe, de que es ministro. Ani lo que es majene que es sumda, maje kote ust akwal kawa Jesus, kakila esha sumsu. Kama ni que peja? Ya ni que Tik ni que Apo na kami may takasang istokash mo siya taksyomet kapeli. Apo na kami may takasang Alex musta karbaksient ukish. Mi abi? Mi abi da kaba iba anak si muski hunsutak, riki hunsut si mago. Riki nabatsut si mago. Patoshi. Kisi mushi sumla klinikin, in kaya pwede ng kompasyon to kantinga. Usan? Han haking adori Christian, pag ito sa sol, makaalis ka pang katyakin, nakatyakin ko. Ah! Chirue Christian, uchura kawayos? Gracias en la Mukutaya andat ilo que tu shama ti Dios que te mano inga. Porque Dios, San Juan 4:24 de que Dios es espíritu. Dios, musika. Minka George Kilali, minka laga sinabi. Mitaliquin ashatri, pero Dios atri. Hane ishil kapabal ko Iglesia Católica. A'in li aajel ru tento qab'aanu jo' aj paab'anel. Qeek'aq qib', chereek'ahaq eerib' chan li Santil Hu. Qeek'ahaq qib' b'ar wanko re. Wi xinmux inyu'am, ink'e linkonfesar. Maare anchal tkuye'q eemaak chan li Santil Hu. Maare anchal tkek'a'ut. Maare numtaje xqab'aanu. Wi laa'at qawa'chin yookat xmuxb'al laasumlajik, k'oxla chi us ma us yookat. Laj ye li San Pablo, ma tinchap chaq b'i cha, xyu'am malaj yumb'eet aj ko'b'eet tink'am chaq cha. Laa'o rochoch li Musiq'ej cha naqaj k'e, ab'i taawe. Porque a xutaanal ajwi' cho'q qe. Oj ye ke jun li komon, xiikil nakaye che ink'a' ta nakateeraj ixqaya. Porque li maa'us chixjunil naraj. Malaj wank junaq maani naraj maa'us. Chixjunil naraj li maa'us. Peya? Cheek naq taawix, b'ale chaq b'an li maa'us, xt'ane'. Porque maa'us, maa'us. Ink'a' tootijoq, toot'ane'q aran. Wi yooko chi tijok, ab'i chakub'i. Wi xak'u junaq rahilal, tiq'ib' aawib' ye re Qawa' Dios. Ab'i, tinye aawe li ejemplo. Li Qawa' Jesús nokotijok Getsemani. Otz'uquk chaq xya'al ru tz'uqukje'k sa' li kik'. Moko chiru ta laj Pilaat, moko chiru ta laj Herodes. ¿Eh? Moko chiru ta laj Pilaat. Dios Pilaat, ink'a', ink'a'. Moko chan ta laj Pilaat, seemuqmu tijok chaq. Ula okiru. Makach'in ta xb'aan neke'xye Leen chaq chi kristiaanil naqaye. Sa' jun kutan q'alq'us naqaaku. Mink'a' ta naxutaanak naq keb'eb' tz'uumal re xyaab'ak chi wuchq'oka. Chab'al. Porque xak'ul chiru taak'e. Maak'ut tijon. Mink'a' xeweele. Rik'in li ch'a'ajkilal kixqataw qach'a'ajkilal cha. Kere aatinal chaqayu. Wi ink'a' xraj k'amek wiib'aq aatestiiw. Wi ink'a' xru, ye re li Iglees, wi ink'a' xkana cho'q li winq maak'a' xpaab'aal, malaj aj titz'ol ta. Ma naqab'aan a'in? A'in li qat'ilik. K'aru xqak'ul sa' Iglees? Sa' Iglees xtikla rik'in alkaal xooraqe', rik'in polisiiy xooraqe', sa' juzgado xooraqe'. Ma us yooko? Aunque mas ra xb'aan qe, por lo menos qatikib'aq xk'amb'al qe sa' usilal. Naab'al ajwi' ch'a'ajkilal nantaw laa'in. Wan naq taab'aanu, wan naq ink'a' txik sa' aab'een. Mare aawas, mare aawiitz'in xb'aanu re, tatxik sa' iil. Mare aayuwa' xb'aanu re, mare aana' xkohat sa' iil. Xor moko laa'at li jun. Peya? Ab'an, ye re li Yos, jun chi Yos yal ta ink'a' ch'a'aj chiru, peya. Jo'kan naq anye eere, Ex aj San José, aj San José naxwe, San José Sánchez, pecha naxkeek'a, Río, se jukum pecha, makama, ah pecho chikulu señor. Entonces, jo'kan naq anye eere, yalomaq eeq'e li wankex sa' iglees a'in sa' jun kutan tinnume'q cherilb'al. Maak'a' resil, moko lin ta eepatron, moko lin naq tike'jeeb', chi moko eepay, chi moko obiisp, chi moko eepapa. Pero tqil li k'anjel naq wank. Jun ch'uutej li komon xinxaqab'e chi xk'anjel xinb'oqe' toje' ma yoo chi b'eek li k'anjel tinxik chi rilb'al. Porque moko qab'atz'uul ta li Qawa' Dios qak'eeq chi ub'ej. Yaalaq ajwi' qak'eeq chi ub'ej. Natawman ch'a'ajkilal peor sa' li wajb'al numtajenaq ch'a'ajkilal naqataw. Sa' qayaalaq ajwi'. Pero chixjunil nakuye sa' xk'ab'a' li Dios. Paab'ank naq sa' aach'ool naq paab'ank yookat, moko sumenk ta taab'aanu k'a'ru naq kine'xq'us laa'in, chinanloq'oqi us, us ta na qil taaqab'aan, xoopaalto', chinanloq'oq wib', xoopaalto' pues xoomaakok' as qaja'le, kuyumaq qamaak. Ut k'aru naqaye? Ah, ma ta yaal aawe, xinb'aanu, xinb'aanu, inmaak tintoj. Ma usilal yooko aran? Xk'eeb'al xkomon li maak yooko sa' qab'een. Por eso xinye re, li yookex chi tzolok, k'ehomaq chi uub'ej lee tzolok. Ut teepaab'aal. K'amomaq sa' wiib'. Xwe'in naq wankeb' laj tijonel re Rosario arin, a'an tz'aqal li aajel ru. Xyi li qapaab'aal li Santo Rosario. Moko chixjunil ta chi nitijonil re, porque ink'a' chi naqanaw. Len toja' chi yookin xtzolb'al chi chaab'il chaab'il li letanía, chixjunil xcha'al li Rosario, porque moko xintzol ta chaq. Xinye re taakil. K'aru xintzol? Kinkun til mol tal molina sa kinkun k'aay kinkun ko. Ana xintzol chaq. Eh? Ah, xintzol chaq. Ut tinkere li ak yookeb' chi chakok xek'e chaq taakil. Tunga la tunga la tunga, bere bere ves ka naq naqak'e. Jun trabalengua jun rajsinkil li qu pe'yaal? Xqak'e chaq teeril. Li xek'e chaq nasaho' sa' eech'ool porque waayikex. Laa'ex xsoldaad li Cristo porque yookex chi xik. Pe'yaal? Jo'kan naq naye eere wiib' oxib' xinwotz sa' eeyanq, mare naab'al raj xe'raj, mare xiikil raj xe'raj. Ab'anan, toj wanqex wulaj, jalan chik li komon tinch'olob'anq sa' eeyanq wulaj. Li nink'e representar Iglesia Católica, nikink'anjelak jo' naraj Católica. Moko nikin'atawank ta. Kama' ajwi' li k'amok xinye re, Hasta tinre chu naq ixqa' li Dios ch'ina ixqa' wal ay ch'ina us taachoq kixaqil. Ch'ina us raj, kama wank kixaqil. Ut inruuq ta chik, kama' ajwi' li qapaab'aal. Ay, wale' tz'aqat tink'e raj tana, tz'aqat tink'e raj ta xb'aajil nank'i b'a. Pero yookat chi b'aajik a'in, k'e chi uub'ej. Porque naxye li Santil Hu, moko naru ta took'anjelaq chi wi qapatron, chi wi qayos. Pero si quiere como jun ch'uut, ki por necesidad, por necesidad. Xwach xb'aanunkil jun aak'anjel re ruuchich'och'il k'anjel, pero quiere li qawa Dios por necesidad. Pero ki yarajom aach'ool, Dios ajwi' naqnaw. A'an li xb'een inkele. Ahora se choqe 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 yoke x'iloqe sa' redes sociales li yoke chi ab'en qe sa' li puktesib'aal aatin wiib' oxib' xinwotz se choqe choqe a'an us naq ke'xk'e li xhoonal rilb'al kama' xinye a'in. Porque li Juan naqil anaqwan li chiste. Qaj tooxk'e chi se'ek. Qaj tz'aqal chik chaq'o sa' qawarib'aal li pan. Moko naqaj ta naqab'i raatin Dios. Pero nixqataw yaqe xqataw ch'a'ajkilal. Chalqe laj tijonel. Chalqe. Toj aran chi naqapa' Dios moko xyaalal ta yooko. Saaj ixq, mare wan ch'ik ch'ooka sa' ch'a'ajkilal anaqwan chirix saaj al. Mare wank rixaqil xb'alaq'ink aawe, porque wank kiwinq laa'o naqaye ta naq wank qixaqil. Maak'a' wixaqil, maak'a' wixaqil. Ma maak'a' wixaqil, maak'a' sik'ink wa chi yookin. Sik'ink pero sik'inkil aach'a'ajkilal. A'an a'an li qach'a'ajkilal. Eh? Ut naq ak x'ab'i chik, wank pe rixaqil, Puk wank pe rixaqil, sola chi xb'alaq'i laj tz'iib'il, tz'iib'ilaq waniru. K'a' chi taajaye? Xak'e chik aawib' chi xb'alaq'i, ha? K'a' chik ru xb'ano chaq? Toj taakib'an. Moko b'an ta xb'anon, tijon. Tink'e taakib'. Ink'a' moko wan naq tikixb'anon, tijon. Wi xaxb'alaq'e winq a'an, porque li b'ise'k nakatb'isok wi' cha, a'an ajwi' tatb'ise'q wi'. Li b'alaq'ik xb'aanu a'an, a'an ajwi' tb'alaq'e'q wi'. Pero mas ra chi xtojb'al rix ut pe'yaal. A'in li tinye re cho'q qe, saaj winq ajwi' ut saaj ixq. Naab'al po li yuwa'b'ej anaqwan muqb'ilex xb'aan xpim. B'ar wank xb'aan aapim? Ay toj le' nanduku chaq me'xketi achankil ma ruk'eb' li b'ihaal naq taaluq. Ma k'aj kape teb'i naq te'xketi al? Yaal? Naab'al b'eelomej k'amomaq inb'an eerik'in, ma xket wixaqil, ma xyib' ru xna'leb'. Wan naq ex xinye maalaq taak'in li jurament naqaye, wi sumsuukab', xaye jurament, tatwi sa' rahilal, taach'a'ajkilal sa' sahilal, toj chalen chirix laakamik. Ink'a' jurament a'an. Ma yooko tb'i xyeeb'al, tatwil tatchajerq tintoj b'eneen. Ma chanko tb'i? Twil naq ok aayaj tinsik' chu li qib'een xtib'el. Ma chanko tb'i? Moko xqaye ta a'an. Naq sa' qach'ool li k'aru xqaye. Wi ta yaminb'il jun xqaye, ye ye ye, jun na'b'ej okil, ye laawach, ye ye, sume li pay, ye, kami taaye, kami taaye. Mare teb'a na'b'ej traj naq aj min ru li xqa'al, yaal. Xtzolaq li re. ¿Eh? Porque cree chi tri. Naxye li Biblia taawil naq li winq li ixq kanab' xaxwa' te'xtaq'a li sa' wiib'aleb' junajeb' aj chik. Jun chi musiq'ej, jun chi tz'ajwalej naq wanqeb'. Jo'kan naq naxye eere, laa'ex na'b'ej li wankex arin, usumaqe lee kok'al sa' xyaalal. Meeq'use'k chi mas yib' ru wan naq koomaako rik'in qaatin. Ya? Naaxuwa tawi' ak xamul wan naq chan junaq na'b'ej. Nasume laa'in, wi xamul li na'b'ej, xamul ajwi' li ixqa'alb'ej. Porque yo xye naq ut rik'in li muul xwala, ye, wan naq naqayi qe, wan naq nayiyi we re, ay, us ta xinye, us ta xinye, nanaq sinch'ool, porque moko us ta naqaye. Muma kawaay aj al, xoxke re li al. Wi kawaay li xyuwa', pues kawaay ajwi' li al. Yo xye naq kawaay li al ye. Entonces, porque cristiano xyuwa', cristiano ajwi' li al li b'e. Jo'kan naq naxye re, Seychoqe choqe re b'i, yo'qeb' xub'ej, qak'e xub'ej li qapaab'al, mooxuwak. Mooxutaanak xk'amb'al qaSantil Hu kama' ninye lee, nekenaw laa'o laj Católico nach'ina jeljo tze'ool tz'ab'an, moko mas taqakano ta xjunes, kama' xinchalil li takase muchil, maak'a' li wan kik'in laj David, pero ch'ina wan chaq aran, ak kama' li qatzolb'al teeril. Keri sa' li misión, tiklaak li raatin li misionik, tzoloqo, moko toj sa' misión ta re taq misioneer, toj aran to'ok ch'eb'al la Santil Hu, xutaanal a'an. Li yaalaq aj ye li Qawa' Jesús, Xineetaaqi cha, moko rik'in ta naq xeril sa' ch'oolejil cha. K'ehoq rik'in ma cha. Rik'in li wa cha xeril xnujak re sa cha. Ah, bichika'an naq ye qe Qawa' Jesús, wi ink'a' naqatzol. Pecha. Jo'kan naq xinye eere b'i', yookin xyeeb'al sa' transmisión. Laa'o laj k'ehol raatin Dios chi maatan xek'ul, chi maatan ajwi' teek'e. Li xe'xk'e ut taapasaaq ra xikik, b'antiox li Dios. Wi ink'a', maak'a' naq ye. Tz'aqal ninye chi tiik laa'in, porque wank naq ye junaq, tinxik k'ehok raatin Dios, wi teek'e junaq inkinia, tinxik. Chankiwa, xapaq xchi, peya, wank k'alek, ahí sí. Naru nak'e chi ganar junaq xkinian wi na'el xk'a. Wi ink'a' na'el, li raj ch'a'ajkilal. A'an a'an li jun. Porque moko us ta. Peya, jo'kan naq anche cheru, Qas qiitz'inex, li qawlex wan xe'ik, yalaq, xextam, xexnujak, us raj xetaw ru raatin Dios. Tzolonqex leex saaj ixq, re naq ink'a' de fácil texb'alaq'iiq rik'in li qapaab'aal, porque naq wan xiikil b'alaq', xiikil nach'ok Santil Hu wa'in, toja' jun xamaan rilb'al Santil Hu xb'aan, ay anaqwan xintaw ru Qaawa' wa'in, toja' jun xamaan rik'in b'ar chixtaw chaq. Tikel? Porque itzole' naraj, yijach naq Santil Musiq'ej, yijach taatzol. Ut tz'aqal tatik xna'aj, tz'aqal yaalaq, ajwi' ninye re li komonel. Jun li junaq, a'in xk'ut chiwu li Santil Musiq'ej. Pero ink'a' nekek'e lee riwib', ma tk'ut chiwu li Santil Musiq'ej? Mootik'ti'ik, tiik too'aatinaq, ch'olch'o tz'aqal tqaye. Ya? A'an a'an li tz'aqal ninye re li komon laj k'anjel sa' li Iglesia Católica lay. Aran wankin, K'amb'al xb'ehil li qapaab'aal. B'ar taatoowulaq, toowulaq. Peya, jo'kan naq xinye re, b'antiox linb'oqb'al, naab'al linb'oqb'al nawulak naq laatz' wu, xinye re taawil, yookin chi ch'ina k'anjelak, yookin chi k'anjelak sa' li iglees, yookin chi k'anjelak re tinq'ax li kutan, pero kik'at tink'anjelak iru. Aran nachal li ch'a'ajkilal. Eh? Jo'kan naq ninye re li saaj ixq, k'oxlamaq k'aru teeb'aan naq tixk'ame'. Moko sa' eeruq ta wank xsik'b'al, laa'o winq nokoosik'ok. Naq ke'xk'ehaq naab'al li saaj sa' b'e. K'a' mas xinye we k'a' ru naq tinye laa'in? Moko mas xinye tiweri jo'kan naq anche. Naq ye jun li saaj al, a'an laa'o neke'k'ok li pregunt, li saaj ixq a'aneb' li respuesta. Cha, a ver. Naraj naq ye naq k'aru na'el naq teex respuesta. Teex yaalere wi teeye naq ink'a' porque ink'a'. Wi teeye naq sí porque sí. ¿Eh? A'an li xb'een tinye. Ut neetzol naq kintz'iib'ak, moko sa' escuela ta wanko, pero chineekuyaq. Neetzol naq kintz'iib'ak sa' li celular, neke'xk'e jun li X, neke'xk'e jun li Q, ¿por qué li na'el taawub'i? Maak'a' xye ortografía, jun li X, jun li Q, ¿por qué? Maab'ar xintaw laa'in. He? Tz'aqal ajwi' tootz'iib'aq, ak aran nachal xk'anjel li ink'a' us. Tz'aqal yaal? Ma yal jun taakil anaqwan neke'xkotoxi corazón yuq kami naq ke'oki? A'in xyaalal na'el. K'e chaq aawe chi k'atq naq ke'ok. Xiikil li yoo chi k'ulunk sa' qach'och'el sa' qasululal sa' kutan a'in. Taawil sa' li celular Jesucristo publicación. Qatzolaq. Xinye re jun ch'uut sa' cristian yookeb' mare nikine'rab'i chaq. Xinch'utub'eb' porque xink'e xink'e xmensaaj sa' privado pues xintz'iib'a xk'ab'a' sa' lincelular jun ch'uut li saaj nintzoleb' chaq. Xink'e de li publicación, pero publicación, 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 publicación sa' li estado de WhatsApp. Xinch'utub'eb' xinye re teek'e controlar de foot tekek'e publicar. Wi sa' jun kutan te'xch'inak'ok eejolom te'xk'e cho'q t'uru', k'a' xb'aanu laa'an? Risi xfoot xb'een jun xnovia, este es mi amor perfecto que no sé qué, que no sé cuándo. Xk'e sa' x'estado de WhatsApp. Xal junaq, xk'e xcaptura de pantalla. Toja' naq xk'ehok captura de pantalla, a'an xk'amok aawe? Sa' jun kutan ok chi po'k. Jultik aawe ani alaq aawe afoot sa' estado. Malaqe' la ch'a'ajkilal naq kiyale'x. Tattil taarab'inkil, pero yaal naq aab'aan taawil. A'an naxyaab'asi li qequ ut aran wank qatram k'a' chi naqanaw el. Ma'a chi xb'anol, porque rik'in aawuq xab'aanu, maajun xtaqlank aawe, sa' xinye xakub'i, sa' laajolom wan li maa'us ut sa' laach'ool ajwi' wan. Aran ajwi' wan li Yos, aran ajwi' wan li maa'us wi'. K'oxla, ma tink'e ta wi', mejor inkuyaq wan. Ma tink'e ta wi' k'oxla wan, porque moko us ta xk'eeb'al. Sa' jun kutan tchalq aab'eenom, tk'e junaq xfoot aawik'an sa' xFacebook. Mi ex chaqeb' re. K'a' chik ru taaye naq ink'a' tchalq aaxutaan? Porque chasaawaj kitk'utuk ma yaal ink'a' yaal. Xkaqo'b' aayaxik porque yaal. Jo'kan naq ninye re, qakolaq qib' chiru a'in. Moko tqanaw ta roksinkil li aatin laa'o noviazgo. Moko tqanaw ta roksinkil. Porque laa'o aj k'aleb'aal taawil, ak muxuk yu'am chan naraj li saaq'an, moko tinnaw ta li li roksinkil li aatin a'an xqak'e jun kawresink arin taawil chanchan naq Centro Secrestal naq neke'eek'a malaj ink'a' ta ut chirix aatin a'in moko tqanaw ta. Us chaq li naqnaw roksinkil, laat saaq'ix wi toj kama'aqat li Santa Maria, toj virgen wankat anaqwan, yoxik chiru li Dios. Toj sa' traj xaq la sumlajik, nume'q chiru la virginidad, alabado sea mi Señor, wara jun familia kakex tiikwankil, tiik tiik xb'een. Aran tz'aqal wanko, aran tz'aqal took'uxla. Saaj al ajwi', wank ajwi' saaj winq toj virgen, toj maji' wanjenaq rik'in li ixq, b'anyox re li Qaawa'. Nokohob'e kama xink'uli sa' saajilal, chamuku winqat tana jo'kan naq kamana ta'a chanke'ke. Pero mink'a winqin chankin nankaya kichiki xb'aan. Nankaya kichiki pero ma xink'ati winqin chankin. Mas winqa nanata ko winqilal ta. Ama ko winqilal ta. Xra'al maa'us aj winq sa' xb'ehil xb'alb'a yookat chi xik. Wan naq saqan, ah ya jarub nancha chankin ru naq taaya malati ya. Ya kinayalok yal aawix yal aaq'e chijunil. Yaal ajwi' tz'aqal ninye re, qakolaq qib'. Qasik'aq li qatesoro, a' li naxye li Dios sik'omaq xnimajwal wankilal li choxa. Chanchan jun li oor chawank sa' ch'och' tixtaq jun li winq oxik k'ayinkil k'aru re, toja' naq tixloq' ach'och' a'an, oxxok a oor a'an. A'an a'an li tqatzol, a'an li teetzol ex saaj'al. Yaalaq ajwi' ninye li mare kib'il ut tinye pero cheneekuyaq. Wi mas taawata wi ixq mejor k'amon sumlaaqat. Yal aawe ajwi', ani kach'ooq aawe? Maajun. Yaalaq ajwi' ninye li re li qana'chin. Wi xtaqal ooq taawixaqil naq tinextak wixaqil. Eh? Aunque jalan naq en wan chaq prefiere chik anaqwan. Sí. A'an tixtiikila ma xutaanal. Ch'ilnaq iruq'ib'aal wixaqil. Onye tz'aqal waatin onye jurament chiru Dios naq twil sa' inrahilal sa' inkawilal. Mas xutaanal naq rik'in jalan chik winq taatz'eq xki'il laayu'am. Ara utan na'ok chaq li kaqchahil. Aunque toj Estados Unidos xaxk'amok aawe kamix tasna xtumini, naq xaxk'am oso'k re, ut naq x'oso' b'ar chi taataw chaleqa. Ma fácil li xik aran. Kama xye li qakomon naab'al xe'kam chi q'enaq pa. Ma fácil. Wi wank chaq eekomon Estados Unidos meenimaj weeri. Ah, pues chikalao wank qatumin hae. Tumin nab'atz'un. Nab'atz'un ganaj compra chankaq ru laj. Mak xawil? Moko tqaxaqab' ta qib'. Ninye re, Ah, pero li wank xtumin inyuwa' hae. Wank xkaaro, aayuwa' matk'etib'aake. Aunque la yuwa' wank jun xch'aat oxib' k'ojar, matk'et jun k'ojaraq xch'aataake. Re a'an, waake ta laa'at. A'in a'in kama ninye li saaqex re, a'in li tqil. Qak'e aprovechar qawanjil k'ina qana qayuwa' wi wankeb' k'aru re, ma qak'e confiar naq ah wank k'aru re inyuwa'. Ut naq ink'a' tk'e aawe, k'aru taak'ul Por eso, patz'oqo chiru qawa Dios, Dios us toorisi. B'ar nachal anaqwan li uuchili, nachal li k'atok oq chan li Biblia. B'ar nachal? Sa' xk'ab'a' naq li pobre winq maak'a' xtrab'aaj. Chal jun li winq wan xtrab'aaj, taawanq aatumin. Wi xtacha cinco quetzal nat'ane' chiru yo. Intaqla junaq aarecarga cinco, taak'e chaq in WhatsApp yon. Ah, us. Ink'a' ta xmesa xk'e chaq jun in cinco in WhatsApp. Ok chi mensaje rik'in. Ak aran x'ok li t'ane'k porque chirix tumin mas naxik qach'ool moko naqakuy xteneb'ahil. Li San Pablo xye, Xinkuy naq wank sa' eenab'ehil, xinkuy chi wank k'iruk we, xinkuy chi maak'a' k'iruk we. Xinkuy chaq eer ut xinkuy chi junin. Xinkuy chi wank intumin, xinkuy chi maak'a' intumin. A'in li tqakuy laa'o. Moko nakamsin ta li neb'a'il. Qak'e qach'ool li Dios. Li Dios toorosob'tesi, pero ki naqaj bendición, qalaq'ab'aq qib', jo'kan xinye aawe xawi sa' ixq. Uxa b'ar tatk'ame'. Li anaqwan aj católico ixaqil aj b'ichanel, kim qak'ataq qapom, tijo'qoj kiq'ib' aakib'. K'at anaqwan lin chiwulaq qak'ataq junqa qavelador, qach'inak'e qavelador chiru qasant. K'a'ut aj katool tzolb'il chaq jo' laj tzolb'ilin a'in? Sa nokopatz'ok tijo'qo, wi nin'altar tijo'qo, usaaq tijo'qo b'i'. Wi k'iru xink'ul ninye re, ninye tz'aqal aawe, jun ixqal yo chi ok chaq mensaaj wayi'i. Tink'e chanaw. Tijon chiwix, pero tinmaari anaqwan. Ki b'ayaq iru naq xye chaq we wan b'ayaq Trump chi sa'. Ahora, maajob' wan ajwi' xb'aanu wan xk'anjel Dios taqla ixqalay. Dios ta k'anjela. Chixjunil nokoonime sa' yalb'a'ix. Xab'a kama xye ut qak'e li winqila. Ay, xeekiraj kine'raj ix. Maa'us yo chi t'anok aawe. Eh? Moko Dios ta. Oj xye ta we Dios, ay, li winq anaqwan te'wanq jun sientaq li xaqil. Ay, numer dayo jun sient li winq. Chexinq'ax ra taachika. Ya. Kutan. Jun li winq, jun li ixq. Ara wanko. Toj saajat, yookat chi b'ichank, b'ichan, yal aq'e kama'naqat chalen. Xe'xye we a'in, a'an a'an li yo cha ixq naril li Dios. K'amok wa toj aran tiri. Pero k'irut twil waye naq wix ink'amok, yookin ajwi' chi k'anjelak. Porque Dios moko nabatz'un ta naq tatpatz'oq re. Porque a'an li k'amok, a'an li k'amek. Naab'al raj k'amok, rik'in tz'ejwalil k'amok, moko rik'in ta chaab'il k'amok. Ya'un arin, saq saq xtib'el ha' tink'am. Nim xtib'el akwale, ay tink'am inch'ina gordita. Naq xket oxib' chihab' chiru, ma ch'ina gordit chik. Ch'ina flaquita chik. May, anan tqak'uxla. Xinye re jun saaj ixq, pe xa kamin qab'eeki. Jo'nimal pa nakak'axa ah terto wan xtumin yuwa' taaki. Xinye re, taawil chi us taawanjik. Sa' jun kutan maak'a' xtumin tk'amoq aawe. Toqe'q li toloq ala chakonkaar chi tasta. Chal junaq aj koyot tinye re sa' jun aatinob'aal. Inloq'aq junaq aatakon chaq aawe, jo' nakak'e chi xloq', porque ink'a' nakawaj xk'utb'al aaxutaan. Xiikil ta xinye re malaj xexti' tz'ab'alan yal jo'kan xeneke'aatinak porque li naqil li naqaye. Li nak'ule' naqaye. Wan rayo la paz ahí, chinga. Chakuyaq sa rayo la paz. Saaj ixq xloob'enen sa' li k'aleb'aal a'in. Ray ch'oolej wank aran. A'an a'an ink'a' naqaj kiwulak. Wi xataw ch'a'ajkilal, maalow aab'enen, low junaq aab'itamiin. Porque chi maak'a' xb'itamiin aajolom moko nataawaj xkamsinkil aawib' chiru ch'a'ajkilal. Naq taaq'ax ru, yaal toj ye li ch'ina truup aj winq chaq'atke. Muy bien. Porque yaal yookin xyeeb'al. Porque naq te'sutiiq li qajolom moko naqnaw ta k'uxek. Aw naq wank xmetz'ew qajolom, pero tz'aqal tz'aqal fino. Ah, xintaw inch'a'ajkilal, bueno, kuy inmaak inyuwa'. Ye ajwi' ra na' laat ixq, laat laat qana'chin, masaq ixq, ye re li qana'chin. Jun li al yo chi payok we, ma us ta wi' kami b'ar xye k'a ta wi' ru tinye re. K'e aapatz'om, ma thob'ok ajwi'. Laa'in wank xe'hob'ok ke junxil. Ah, nink'oxla k'amb'al chik k'amok nankeb' mu nankeb' junaq jalan wi' li ay yo ch'ina'usat ke laat li estrella ke laat li cielo ke laat tik tik chik a'an. Chan taawaj taak'e cho'q estrella junaq li ixq? Ma xanaw ma ixq estrella chankiru? Tooruuq ta chik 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 a'an. Entonces, kama nawa naq tinsumlaaq ta tin ink'a' k'a nawaj k'a nawaj maestr waj maestr waj. Taw k'a la maestr maak'a' naq ye chik k'atiru mara porque ajo naq ye. Tika. Ma xtaw xmaestr, moko xtaw ta. Porque ya re traj raj xjunes rib', moko tooruuq ta. Rik'in Dios tooruuq. Xinye re, yeemaq re na' eeyuwa'. Mexxutaanak ninye li papá re naq toj yo'yo. Papá, tz'aqal yookin xk'oxlankil k'amok jun raj sa' ixq ut te'kiraatinkil. Nank'ul inch'iilankil? Ay. Pero ye laj Domingo Sabio, jwal us naq tinkamq chiru naq tinmaakob'q. Los k'e ninye li. Jwal us naq tinch'ilaaq chiru naq tinmaakob'q. Ma us? K'ehomaq x'aplaus li Qaawa' le. Ana wanko? Jwal us naq tinch'ilaaq chiru naq tinmaakob'q. Tranquilo, sencillo. Tinch'ila linyuwa'il. Bueno, k'a' nawaj naq tachik, chankin. Us ta ka papá, chankin. Us ta. K'a' chi sa wankil. Ay, k'aru tinb'aanu yal injunes? Wiq'iik chi tijok. Ye. Yalaq naq xinch'ajomo laa'in, moko xinpayok ta. Laa'in xinpaye'. Porque moko ninnaw ta payok, li xine'xpay sa' a'in. Li yookeb' chi kil'aak sa' li redes sociales li taqineb' waayi' li xepay chaq. Ya, porque moko mas nawaj ta yook chi b'aj aatin yib' b'ayaq ru chi ink'a' tink'e cumplir. Eh? Wan linqanachin yoo ta chi qilb'al anaqwan. Moko xinye ta ay ch'ina'usat, ayos. Mali tib'i teelumtz'i, teelumtz'i li. Ah, si tz'iib'i taakilan, pero li cristian ink'a' tiik ajwi' ru. Porque li saa'ix kama' naq na'ok eechik eechik naraj tik'an naq k'aru naxye re naq taayelaq. Para junin no machante li al. Ixulaan ka? K'aru li xul? Kaway, tz'i', mis, patux. Ana, laata xmis, laata xtz'i' taawe. Ma naq nawi sa' li tz'i'? Ah? Yook chi payok sa' b'e chawu nekeriil. Us jo'kan naq neke'xk'e xul. Moko neke'xye ta jun tz'aqal ralal xk'ajol qawa' xintaw a'an wixaqil machanta. Inxulaan. Moko us ta li aatin xul. Wi laa'at aj paab'anel, laa'at aj wajb'anel, laa'at aj b'ichanel, maawoksi li aatin xul, porque moko chaab'il ta xyeeb'al a'an. Ut naq a'an taak'am, ut naq a'an taak'am, Qaawa', wiq'wo linxul tink'atq ma K'aru Ak aran naqatikib' tz'aqok ut aran ink'a' naqak'ul qabendición pe'yaal? Qak'oxlaq chi us li aatin naqaye. A'in li jwal nokomajelo'k wi'. Laa'at ak sumsuukat, dichosa y dichoso chankel li komon. Us xaq aawe. A'ut li maji' sumsuukat, us ajwi' xaq aawe, porque toj wank sa' aawuq' laayu'am k'aru taab'aanu anaqwan. Ma tatxik chirix xsaqal li winq, ma tatxik chirix xtumin, ma tatxik chirix xpaab'aal. Uxa chi us. Porque wi tatxik chirix wank xtumin, ma rik'in b'iru xna'leb'. Policía, cuap, policía, cuap. Ah, us. Wala la policía, pero mare cuánto con el que le trabajo, ¿qué tal nake? Uxa chi us. Bueno, pues, saychoqe b'anyox eere, xiikita xinye, mare xwisi li hoonal, moko yooqin ta chik, moko k'ulun ta chik arin, sa' xk'ab'a' naq numtajenaq inlaatz'al, xinpatz' chaq inch'ana licencia li k'anjelak, jo'kan naq xinru chi k'ulunk, sa' xk'ab'a' naq najt b'ayaq kink'anjelak chaq, yookeb' aj kita chi kilal li li b'ar kink'anjelak chaq, jo'kan naq inye eere ut saychoqe cho'q eere, b'anyox eere, sa' winq sa' ix xineerab'i, kex'ab'in sa' Radio La Paz, sa' li producción reheb' laj Cristo Rey, piyan, Cristo Rey kexal yeek'a, ut ajwi' sa' Sonora Católica yooko xk'eeb'al kach'inaq, xb'aan naq jwal neke'xnaw wu yalaq b'ar departament yanaaye' ninsutix sutam q'eqchi' pe'yaal. Ab'anan, sa' xk'ab'a' raatin Dios, moko sa' xk'ab'a' ta naq b'ar xiikil ta naq nannaw, sa' xk'ab'a' b'an naq Dios nikinxk'e chi uub'ej, nikinxk'am. Ut naraj naq li Iglesia Católica wanq chi uub'ej pe'yaal. A'an a'in li narahil a'in, nasaho' inch'ool, jo'kan naq tikilaa'ex kama' xinye, xexb'ichan ta aawe, chextz'aamaq eek'oq chaq eere, chexsik'oq re naq toxeetaw. Li usilal wank rik'in linyuwa'. Ye b'i ra laayuwa' k'aru yookat. Kama' xinye laa'in, Qaawa', ani tiwixaq tink'am, at Qaawa', ma tink'amoq malaj ink'a' tink'amoq? Porque xanaw xwan li seminario. Ayos, Qaawa', k'aru tinb'aan? Wiib' chi jun yamaa xk'ulunk. Maaput a'at tink'am Qaawa' k'ut chiwu. Wiib' chi jun recarga xixtaqla chaq we. Ak xinye re chi nikine'xpay. Xinpatz' re li Qaawa', moko xinye ta, k'e we ixjole, k'e we Qaawa', k'e. Yookin xminb'al ru Dios. Utan, Dios xk'anjelak sa' inyu'am. Moko ch'ina'us ta chi wankil, maji' nokoosanto', eh, nokoomajelo', pero por lo menos sa' xsaqach'ool sa' qajunkab'al beya. Waykil xk'e representar poqola' taakil, ah poqola' mare wan yookin chi nok neke'xnaw wu, yookin chi k'anjelak chi naq aratake. Eh, ya neke'naw lex, mare wan comentario k'ulunk sa' Facebook negativ, ak neke'naw li kech'eek chaq junelik nawan. Ak xinye re taakil, wi kaw neketk'anjelak, jo'b'eek taasik'. Moko araab'al ta, porque jwal tatq'aluuq hasta wi' chaq jo'kan ajwi', porque wan naq li sahil ch'oolejil nasutq'i cho'q rahil ch'oolejil, pe'yaal? Amigo por amigo se pone enemigo, chan ta ajwi', sa naq kitqak'e reetal, jo'kan naq qayalaq qaq'e chuub'ej, cho'q qe chuub'aj. Bendiciones, feliz noches a todos, gracias por visualizarnos, por las transmisiones que están haciendo los compañeros, los hermanos, muchas gracias, feliz noche.